ces fiers enfants de la Gaule, allez sans trêve et sans repos, avec leurs fusils sur l'épaule, courage au cœur et sac au dos. La gloire était leur nourriture, ils étaient sans pain, sans souliers. La nuit, ils couchaient sur la dure, avec leur sac pour oreiller. Le régiment de Sambre-et-Meuse marchait toujours au cri de liberté, cherchant la route glorieuse qui la conduit à l'immortalité. Pour nous battre, ils étaient 100 000, et à leur tête, ils avaient des rois. Le général vieillard débile, faibli pour la première fois, voyant certaine la défaite, il réunit tous ses soldats. Puis il fit battre la retraite, mais eux ne l'écoutèrent pas. Le régiment de Sambre-et-Meuse marchait toujours. J'arrive dans la capitale, gentiment le train vient de jeter son dernier cri. Ému par la joie de revoir ma ville natale, je chante en redécouvrant Paris. Bonjour, la gare de l'Est et les Tuileries. Bonjour les cinémas qui me sourient. Bonjour, mon vieux Paris. Bonjour, le zouave du pont de l'Alma. Bonjour la Madeleine, bonjour l'Opéra, ça y est, me revoilà. Je t'ai retrouvé aux villes des plus merveilleuses, sombre dès la nuit mais renaissante au petit jour. Est-il la gaieté, elle aussi s'est mise en veilleuse, elle existe toujours. Bonjour, l'obélisque et la place Clichy. Bonjour la Seine et la rue de Rivoli. Bonjour mon vieux Paris. Voici mon quartier où tout semble me reconnaître. Voici ma maison et mon petit bar de tous les jours. Mais je vois aussi bien des visages aux fenêtres auxquels je murmure avec amour. Bonjour, lisons Marguerite et Suzy. Bonjour la petite vendeuse de l'Uniprix. Bonjour, bonjour Lily.
jolie fille du crémier. Bonjour la petite qui demeure sur mon palier. Bonjour tout mon quartier. J'avais grand besoin de revoir encore vos sourires et de vous chipper de temps en temps d'autres baisers. Révolter et parler de fer, de sang, de feu et d'ossements. Avance! Invectivant l'invisible, afin d'y finir le jugement de Dieu. Stop.